Ha bremañ, Olier, sapre flatouler, me lakaio dit da rev a-dreñv, sell, ya. Allez, kerzh 'ta, Mont a ran. kentoc'h, da klask ur plac'h dindan ur pont bennak. Mont a ran sell war-lerc'h ar C'hanadian. Hein Hein Honnezh a blij dit ivez Hopala, gortoz un pennadig, ha Oh, gwelet a ran eo gwelloc'h din redek diouzhtu war-lerc'h ar rozenn-se. Oh, oh, n'em eus ket amzer da goll. Biskoazh kemend-all. Gilbert zo e kuit da c'haloupat war-lerc'h n'ouzon ket petra. Petra zenife tout an dud o deus ken a skalieroù aze an eil war-lerc'h egile? Petra eo ar jabadao-mañ? Amañ 'm eus aon n'eo ket echu ar gudenn. Ya, un dra bennak souezhus zo da en gaout. Ha me, ar pezh am eus da ober eo lezel an traoù evel m'emaint hein. Ha mont da skubañ adarre hein. Ha kenavo! Ha gwelet e vo penaos 'vo kont. Setu aet an tonton en-dro, kalz droug ennañ, met n'eo ket aet gwall bell. Setu eizhtez diwezhatoc'h. Gwelomp. Ha pelec'h emañ an dud amañ? E pelec'h emaout va Gilbert? Da dont d'o Kanada a zo distroet war e giz. Eizhtez zo e oan aet kuit. Droug ennon evel un den sot goude an troioù-kamm a oa graet din. Ya, ret eo bezañ marmouz memestra. Met abaoe em eus soñjet penaos an hini a zo gouest d'ober troioù e-giz-se n'eo ket ur ginaoueg, nann. Un den a spered lemm eo Gilbert, ya, gouest, barrek d'ober troioù kamm e-giz-se. Ha setu eo ret din pardoniñ ha sikour anezhañ. Oh, erru eo, erru eo. Souezhet e vo o welet ac'hanon. Oh, da, da, plac'h e Valin eo. Plac'h e Valin Eh, hop, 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 eh. Me, mar plij, em eus an anv all ha n'eo ket hennezh, hein. Va digarezit, va digarezit. Kompren a ran ho peus un anv all, met n'ouzon ket peseurt anv. Oh, na c'hoant da c'houzout n'ho peus ket ivez. Oh. C'hwi eo, me 'gav din, an aotrou Kanada. Ah Bet en tu all d'ar vor bras du-hont aze, e-lec'h ma vez staget ur c'hloraour deoc'h deus foñs ho pragoù. Ha bremañ eo fae ganeoc'h gwelet unan eus va renk. Met klevit 'ta, c'hwi a gav gras emichañs kaout unan eveldon evit kubañ ho ti pe ho kastell. Setu perak on deuet da Vreizh da glask unan hag e ouefe skubañ. Peogwir n'am eus ket kavet unan da blijout din e C'hanada. N'eo ket posubl alato e vefe un aotrou eveldoc'h evel ur balein hep troad ebet. Petra Petra fell deoc'h? Ya, troc'het eo bet va barv din. An hini gentañ en deus plijet din, en doa deja ur pried. Ya. Hag en deiz all, en deiz all, pa oan aet di, hennezh 'neus distaget ar c'hi-bleiz warnon. Hag sur en deus kignet un tamm deus va foñs deus va benn a-dreñv. Ya. Ac'hanta! Ah! Aze e vo desket dezhañ mont da chaseal war zouaroù difennet. Se zo kaoz em eus soñjet dont en-dro amañ. Eh, n'eo ket douar divennet eo, hein? Ha peogwir n'am eus ket defaot un an pinvidik, me 'm eus arc'hant a-walc'h. Met un ampoent am eus c'hoant da gaout memestra hein. Abaoe am eus graet kement all a hent. Ar poezon kozh hein. Penaos 'ta c'hwi zo c'hwi zo dimp c'hwi zo dimp c'hwi 'peus kavet ur votez ouzh ho troad. O ya avat Me 'meus ket botoù-lêr ken fin ha c'hwi, met me 'meus chouchounoù brav da lakaat em zreid. Ah. Ne gompren ket ac'hanon. Ah, c'hwi 'peus penn-skañv un tammig pa me gred. Penn-skañv? Na penn-skañv na pounner-glev, nann avat. Me a zo gouest da vont en-dro c'hoazh, hein. Met penaos 'ta? Ya. Me 'gave din e oa skarzhet gant an droug an deiz all. Ya, ya. Hag oc'h distro? Ha Aet oan kuit da, da di ur c'hamarad din da Landerne. Oh. Ya. Hag ar plac'h yaouank a zo aet ket chomont sur d'un otel terminus bennak. Met penaos 'ta? C'hwi 'oar da belec'h eo aet va niz Gilbert? Fin an Doue n'ouzon ket avat. Ar pezh a ouezan an deiz all e oa deuet amañ gantañ ur plac'h yaouank evel mil me gav din ouzh an hini e oac'h o kaozeal an dimezell Kanada. N'eo ket posupl. Ha daoust ha e vefen o vevañ asambles? Hein? Oh, n'eo ket un dra ken fall-se. Ah nann, ret eo din mont da glask anezhañ. Mont a ran diouzhtu d'an otel Terminus. Hag pa deuit en-dro, ho po graet ho soñj, hein? Komprenet ho peus pezh am eus c'hoant lavaret deoc'h. Hmm? Allez, grit ho soñj, hein? Allez, ha kenavo, be. Emberr? Ken berr ha ma karfet avat? Ya, ho po komprenet emezañ. Ya, kompren a fell dezhañ ober koad ouzhin abalamour d'am balein hag abalamour n'on ket ken koant hag eñ. Fidandoue, ma vijen bet koant me em bije staget hennezh hep gouzout dezhañ. Hag aet da intron er C'hanada. Ya, met allaz, pa n'on ket koant eo ret din chom amañ da skubañ adarre. Salud, Soaz! C'hwi zo o skubañ din va c'hambr? Oh, tud yaouank! Bonne nuit. Ah non, nozvezh vat. Me zo erru amañ adarre. Oh, distroet war ho kiz? Oh, un dra vat a soñj din avat. Met penaos 'ta? C'hwi zo en em gavet an eil a-benn d'egile? Ya, goude ur barr-arnev e teu an heol adarre ha glas an oabl. Ah, gwell a se avat. Met penaos, c'hwi n'ho peus ket gwelet an tonton? Hein? An tonton? Po, met pelec'h? Oh, daoust hag-eñ e vefe distroet? Gwell a se. Met ya, bet eo bet aze. Ha bremañ eo kuit evel un tenn d'an otel Terminus. En ul lavaret din emañ-se goude un toullad komzoù. A-benn e teuin en-dro ho po komprenet ha graet ho soñj. N'ouzon ket petra a signifi an dra-se. Oh, feiz, e Bro-Frañs 'm eus aon ez eus des mystères, evel ma vez lavaret du-mañ. L'avenir nous réserve des surprises. C'hoazh pa vezont des bonnes surprises. Oh, me ne gav ket din em eus esperañs da gaout des bonnes surprises. Nemet gounit a rafen er grollo el lotiri. Oh, neuze ne vefe ket aet din skubañ ken, hein. Sell, mont a ran da welet peseurt niverenn en deus va bilhed diwezhañ. Arsa, Rozenn. Bremañ e pedan ac'hanout da azezañ em zi. N'eo nemet ar penn-kentañ deus... Deus ar romant d'amour. Oh, Rozenn Roz, pa soñjan pegen buan. Pegen buan he deus kroget ar garantez kenetrezomp. Ya, met ar pezh a gavan fentus eo ar pezh en deus lavaret Soaz. An tonton a zo deuet amañ o klask ac'hanon, marteze o klask ac'hanon da lazhañ. O Gilbert, arabat eo kaout aon. Evel ma anavezan-me, Auguste. Oh, ma n'eo ket difachet e difacho. Dreist-holl, pa welo ez eomp-ni da vezañ. Da vezañ kerent, ya. Ya, gwir eo. Met ar pezh a gavan fentus ivez eo ar pezh en deus lavaret an tonton da Soaz. Kompren hag ober e soñj. Me 'oar abalamour da betra. Bon, gwelet e vo ma fazian. An aotrou Auguste, pa 'neus gwelet e oa dimezet an hini a blije dezhañ, ha gant aon dirak he fried, sur a-walc'h en deus taolet e lagad war Soaz, rak lavaret en oa a-raok dont ne distrofje ket hep ur Vretonez. Ha ha! Aze emañ an darn neuze! Ha Soaz n'he deus ket komprenet. Soaz! Kavet 'peus da bilhed! 'Meus ket justamant! En n'ouzon ket pelec'h em eus lakaet anezhañ. Ma, te memes tra, Soaz, n'eo ket anv da ziskouarn tamm ebet. Setu perak 'teus ket komprenet. Asa, petra fell deoc'h tout aze lavaret din, hein? Lakaat ac'hanon sotoc'h eget ma'z on c'hoazh? Eh, erru un den bennak. E poent eo din mont chercher va zreid àr alese. Sell 'ta Gilbert, hirio n'out ket da-unan? Nann, feiz. Deuet zo soñj din an Aotrou Doue en doa lavaret Arabat d'ar paotr bezañ e-unan. Nann, n'eo ket bon dezhañ chom hep ar gompagnunezh. Hag e peus selaouet 'benn ar fin? Mat e peus graet. Met pa sellan mat, pa sellan mat ouzhoc'h, n'eo ket c'hwi, Bernadine, graet kentañ Gilbert amañ? Va gwreg kentañ! Pa soñjan, oh! Pebezh abadenn! Ha peseurt meskaj amañ! Ya, gouest e vijes da sevel traoù hag n'int ket evit, n'int ket bet ijinet c'hoazh. Ha c'hwi dimezell, n'eo ket c'hwi dimezell C'hanada? Ha n'oc'h ket aet en-dro da heul an tonton? An tonton a lavarit? Hennezh n'eo ket aet en-dro kennebeut? Nann 'vat, evel-just, met aze tav, tav. Ne azezimp ket. N'em eus ket amzer. Deuet omp amañ berr-berr da welet penaos e oa kont bremañ. Oh, trugarez deoc'h, hein. Sell, sell, bremañ, an tonton 'neus taolet e lagad war Soaz. Bremañ neuze emañ peoc'h gantañ. Ha, sell eta, en dial oa na gavet du-mañ, da glask gwelat peder e oa. Ya, da glask gwelat ac'hanomp eo kentoc'h. Met... Ya, met digemeret mat e oa bet. Me 'm boa distaget ar c'hi bleiz warnañ. Ya, hag iset anezhañ. Aze 'noa gwelet petra oa mont da glask greg un all. Bah, bremañ ma zegouezh amañ e vo renket an traoù. Bremañ ma en em gav amañ, poent eo din skarzhañ. Ne c'houzanvin ket gwelet anezhañ keit ma vo dimezet. Ha te, Gilbert, dalc'h da grog, pa 'z out krog bremañ. O klask lakaat va grog da gregiñ on, hein. N'on ket krog c'hoazh, met o klask lakaat va grog on, ha ma talc'han krog, Ho po da zont d'an eured. O, gant plijadur! Plijadur! Hag hag avel vat deoc'h, hein? Kenavo, avel vat! Ha setu ni, Rozenn. Hon-daou adarre. Oh. Kavet 'm eus ma bilhed evit an tiraj kentañ! O digarezit ac'hanon. Oh, troc'het em eus ho kaoz deoc'h. Met siwazh, n'ouzon ket petra e c'hellfemp gounit gant hemañ, hein. An niverenn 13 eo! Ur veaj da vont d'ar C'hanada? Kit da welet! Oh ya, d'ober un tamm tro gant an tonton. An tonton? Ha ne gomzit ket din eus an aotrou-se, hein. Hennezh eo fae gantañ gwelet ac'hanon. Met me sell, me zo fae ganen gwelet anezhañ ivez. Salud deoc'h! Salud tout an dud! Oh, tonton August, digarezit ac'hanon, hein. Oh, graet em eus un dro-gamm deoc'h, hein. Oh, met digarezit ac'hanon. Digarezit deoc'h, va niz Gilbert, digarezit deoc'h. Ya, ya. Rak gwelet a ran ho peus ur reuriad traoù en ho penn, hein? Oh, trugarez, tonton, trugarez. Me zo gant kuit.